Salchitam Romy Bisi Brumnihai, Taklai Nishai Nishiba Bisini, Agartala Bijap Banik ni, Noka Saltam ni Shala, Agartala ni International Fairground Songtazaka, Koklop Nerogni Panda, O Shala, Koklop Nerogni Panda, Sarani, Playbook Bang, Koklop Nairo, Koklop Laika, Koklop ni Pandani, Puya Bakagono, Hastini Mongonang Koklop Swikrwngrokni Nondokumar Debormano, Asop Hangsanamui. Kom thingnai Osit Debormani Jugalimung, Tai Convener, Modusudon Debormani Tijulmung by Osalni Koklop Mapanda, Songsajaka, Korsakai Hastini Mongonang Koklop Swikrwngrokni, Kogrobai Pang Norendro Deborma, Koklop Tai Samung Swikrwngrokni, Banokrwngrokni Bikasrai Deborma, Swikrwngrokni Dr. Bijoy Deborma Nokhoboi, Sudono Tripura, Sachin Koloi, Tai Juda Munggonang Koklop Nai Swikrwngrok, Osala Koklop Salaika, Tai Siklarokni Bisingbo, Gabangmano Manjamuni Bisingti, Osalni Koklop Panda, Jugali Jakha, Naitatok, Changdo Boyaro. Hambai, Tabu Gang Koinai Sinibus Kanga Koklop Purinani Bagi, Hastini Koklop Naikri, Bono Koklop Naisimi, Koklop Naikring Nisimi, Sakai Chaya, Boro Koroksan Tungnok Busikri, Bormana Modus Ari Norendra de Borma. Tini Oroje Manja Panai Okra Koklop Nairo no Kakaham te Kulum Yaparu, they Saksalai, te Kusurono Kakaham, the Hamjamung Yaparu. Eke Yabun Skang, Kisa Saibo Mapasinai, and Kisa Nogos Hamung, Tanglay Tongainer of Tongawai, Norni Koklop Rokranamus and Pano, Kobang Tong Malang Laka, Matangai. Ani Koklop ni bumung borok jorani rung chokte imoni waing khilite sekangi thango gobangma lama sejagi thango gobangma gothoma jora singgo ano nang tumano rutu ang sawo borok khnawai jora rohoro hama kolo Au Borono Rutugu Himuang Sapung Salkolok Ang Siwu Borok no Satugu Suliwu Borok Palisawo Borok ni Korok Pia Jorawo Borok no Rutugu Kawu Borok Jorawo Borok Rutugu Kawu Borok Aboni Bagino Borok Ani Tani Asuk Borok Pulumoke. Belai ke Hambai Sini Mongonang Koklop Nairok no Borok Nga Sini Chati Borok Sini Homsang Dangsa Wasukzak Okra Sakraro Tai Ani Sarvaksa Tayani Kusu Koklop Kurungo Tai Beskang Asukzak Koklop no Hamzak Nai Sinia Koklop no Hamzak Nai Taku Buhuksam Ang Chikon Sa Koklop Porene Slim Fit Imang Slim Fit Imang Taboki Imang Shidano Slim Fit Size ni Ungna Nangai Fung Angle Triple XL Size ni ba Ready made Imang ni Falnok Tini Lamjo wo Shamshazak Thangfai Lamabotok Yagra Yakshi Retailer ba seba Wholesaler le seba Kujuk bufang paslongo Joang khani khamplayo asubei Sakhlai horo Phantok alisha rifaidi Irignai risha nafaidi O kapu jongkhang tepu Keimang pungbom petaro Sal habruruk Nogni lamago haksak Jadana hambai
Pada sengsar ni bagai tu fan ke siapa korban lain na? Hamba. Mangrang. Setelah acok nai, kobi saitik rok, giani rok, tai, koklop singa rok ini, kokbrok hamjang nai nonu yang. Kisah thaija pore nai, kokbrok ka, oh ang lama oh kebetul si jumba, kamu ka apa sih, singa rok si cai manu. Ani koklop kai, nini kokno muituman kai. Nini kokno muituman kai, tuluk kai sal habui tangka. Engkar faika menak, kenatok sumu korang kenai tongka imanggo. Nini kokno muituman kai. Mutumsa faika beba kacu, bekao nang faika. Hamjak ma. Nini kokno muituman kai mirik tongkai katui ma. Muik tungni bumul nangi tongka bakao. Nini kokno muituman kai talni bisingo jongpreng korang kenal. Tai nokbani logi sal sekonni belairo linglang kayu. Kai tangsa pun lai pore nai. Norokni thani bachawoi, borokni kokno sakai. Kiyogui faika bubar, norokle saka koklop. Koklop ni thani bachawoi, kokborokni kokno sana thangkai. Kiyogui faika hamjakma, norokle saka langma. Kulumka dotong. খানি হামরা মমতাই খুলমুয়া ভারো তাই ওর যত ফাইনাই নব মানে হামজান পাইফাই হামজান মুয়া ভারো आं सिनियर हले रोंथाया तानखाय कक बरनि कक्लब आसरबा और फाइखाय बयनि खोनावै थाइजौ पाक्सरें मानामनाय मा फाइजाव कक्लब चिकन सतांसा आं और सानाय मोनाकनि पहर साल हाबथांखा खामानो खावो मोनाकमा कप्रबखा हायुंगो हायुंनि बिपाक लांमा गोनां नुग्लिया मकल साथी सगलायो लुकुरो मोनाकमा काकना बागै सात्राय सगलायो नुफुं मतम हाय तंनानि बागै कुचुकनो खावो तंतै मोनै ताल साहरो तावाना दिनरो सानजा तर्माबो वारिक आंबो तंबले बुफायम कुसु नरक न पहरिनाय आवारनि चेनखारु बबो चंग्रि सावो बबो ताई के करी के आं तंखो मोनाकनि पहर जतन हामबाय खुलुमबाय Tabuk bus koklop purinai hasteni mungana koklop kering bijoy da borno. Ayo acuk Cakra kau boleh apa Cakra Swikrung teh acuk Koklop Krung Jatuh no pipe hambai Jezra bijoi debro hodra ekolog bani kok tong lain ekolong tan ekol bojo kena Gate auto boyasi mas sekjak bani kok kita oke boyasi mas kimi sama nih kok nang sasine obviously mia oh ekolong tu ira sabu ngotong takai 2025 bawa release ngai Nusane ekolog bon bini bung bay
zabung simani akai kifile sandi yasima bura duranca joni tabuk lakai ni haplok ni thane hokolok salpai khatabo guru dokkhina ni tabuk sandi kifiloi nini yasima bura jet nokbar mankha nini thuini bahai recabo mumbai kifilu mogol kiyogo muchomjak mukhang jeha yachakha nini thui ojila bumu pero kokta je jabrarok misi jakha nini thui bai tabo borokni khugo nini koktang bisi sisani nok kecam ninang besak kurui beken rok kifulei mano besak chopor saljak khurang rok kifulei mano kokthai kok mania boro rok kifil mano khora ekolobo uri khate guru dokkhene ni sal nin thai tongo badukhung pla kokthai katha tabu kifilei sandi nini yasima bura hamba jotno khonka Pelagi hambai sarno tabuk sinibus kanggo koklop purinai koklop nai kereng Madhusudan Deborma Cakra rokno khulumka kosokoba rokno hamjong yapore an chikuncha koklop porikhna ranai lenglana mankha koklop nimo bolong chikhagei saisongno himu toksatok mili khorang khanai sak sakno sano tui tikreng ringhoro nongphaidi hinoi rangsa tui khabai asuk salkabai chaksao nokhayafang chaksai hathai besertei sal bofang boso konu musisa hongo toksatok mili chisai rechabai tuisa tikreng kochap tui tujlang sobai thango salni pohor motam soi pamterok ransawoi sangsarni muchungma sopongui rekha mandar buphango ketak manugui toksatok muli bikha bolong halong kathar tongtokna rekha tini tuna kinaro achogui bini kochokma naikha tini khanato khorang khapang serang rekha hatai tima awar kami layui nukha kesang dodor pola khak sang maman kha jotno khulumai lama muriduk mama korei bigra pojano horei mukthangni lamno naitukhi uklok buskang kenanang naima khubai sapuro khukuktinini subana puro sakkatinini ta hinchidi nini ani imang nuknaino logiri sidi tini hamnai janaino khabai asaknai samung tangnaino samung phunuknai asaina jora angkha imangni yaphango mukthang tilunai saklong phainai khano methepnai kami bai kami thogui asainai kha hamya khabai sallainai rokno hamjangma khoraima logima rinai khao sejamung yarung surnai rok imangno mukthang klainai rokno kebengla khatele imang nungnaino logirinai bo mukthangni bari pungnai imangni phanbai messenjak sinai selamang ungnai pogye pok sanai tabuk imangni phan tongma bai bebak sasa keplai ungnai hambai jatono hambai sini koklop kereng biplop Deborma no bini ulo tongo sini koklop nai kereng je Sormila Deborma khulumka
Ani koklop cikon sathaisa koklop ni mokol ni mukte angno na rinja ani khapang khamsai phaibro se jelai saslang ni molli nobar karan bai nung phayo bathat na hine mokol ni mukte kalai tongphuru khapang totra kosor jago nungle mansuk nai bobo khajanai kok sana ringya hinnai mokol ni mukte yo hijaja hamjak ma khakama mukumu muituman ma beba tongo jobja hai phano ang khano methepka mukteni khugo holong no daboi holong ni kothoma khanabo achugoi hambai Pinolo koklop nai sinibuskango koklop nai kereng Shemoli Deborma. Dipor jora kaham jatanono ani koklop ni mongkha aguli nung saboni bosuk naithokma chini niyungma tongo orono chini laibuma yakshi yagara tei tai khongolong aribai khobjak kechara forsasa naithotok nokthong senang klangkha hagra Radha Kishore Manikko kongjugo chini tong thogo khapa tong khota bukbo chini samok gothang chini hukumu mukumu bebak man thogo tong thogo yak pehel rekhai ya phamoton jakman sari khinkhai no chungdi bangdi philik bai chungkhrup jak chini nuyungma jani jamu jungtui tong layo hamong sinia jam chalayo berai layo tongo asta bol thungrung khola phung sari jora rugui jani mo jungtui thunglayo badminton cricket football karate hayoni gilama amsani borogdo kothumlayo noyungmayo khani mojongma baithang sanamna arani bisingo ani wansokma noyungma sapsutrona kokno seba kaibusuk wansoknai tongna osimungni kokno yakshi yagra lama bangmangsing kelaijak kosok kusum haimya sitra nog nokhungni jabra bobra tagi lama haimya sola kotra kagos lama ganao khiboi kelango kisa wansugya akogrongno langmani bagui busuk chaya ongmanno kelaijak nogui hantarokno khat dobuk sawo mukte yor sawo wansugui khub peplao wansugya de kisa phano khorogo abano tamone asuk sapnanya onglai otong thaiba nini anino sakthar mungnango chini bebaknino hambai he saka asujak okra sakrana ani khulungmangya pharo tai kok borok koklop hamjangnai jotono ani khapangni hamjangma tai sak chalairokno hamjangma pharo to ang ani kasam kaisa suijak koktang koklop saikana nai ta khaini tok koklop ni mungkhe toksa rangchak belai naithokjak sebas nam kanono naithokno nugui khabai hamjagui rijakhang lenono pinjra sobui boli phorengkha nungbai kok sanai hinoi chalcha nung biri thangpano kifili phaidi tiwisa khapang bayang hamjagono poguita thangdia no toksa rangchak nungbai kok sanai salsa ani rangkuri saguri kuri nugide nungba khanno nunglai naithokma rangchak hayongjak ano selengde thangno kubui no angle wansugo nung kifili phainai hinoi toksa nung kobangta biddi lama korei thangnai si sarik sal thangki naisogono no dakti nung phainai hinoi toksa nona hamjaktei ana hamjakdi tongbo nung bayang thancha hambai jatala Pinolo sinibuskango koklop khub tangnai koklop na kereng Bubon Mohan Jamati bogdakha tidini puila ani koklop sanani iga ngabo sanai tabu biplop koklop ni bumung kobok mung anh kisa a kathangno phobui maya kebo sakawa zabra phinai abo haino rik mari korungno
Hilimaya kebo jechatai borok hini. Sina nitaibo saimanna nitaibo bijap se porina nango. Bijap khorok nasingjak nono aro se thangna nango. Thutung thatangya kisa misaya keplai singna naidi. Dofani bagoi dofana tui samung tanglaya se khaidi. Asung no hambai. Hambai. Da kotor fat fat asukjak bono tangkini. Tai masa ni yagra phajing asukjak bono angkini. Jayong hambai ani koklom ringkha philjak thani. Adona jane jak naine ba masak mani. Risha to khabai sak ko thongba se bibi songi sak to. Bolai ma ko ya alama ko ko ya. Jani haleng bai takjak mangdu. Boni nobar tuibor bai gothogu mukhang khora. Nasik naine ba mokolo kephanai no tong. Pigung walala kislang maite khaja chuksoro mukhang kidile. Sango kasileng sam sama thiri gnai sakur teng pholma khajo hapolo hatal khasrangman. Naina ba yakung ya phatuk sokpho thaisimu kumon mukhang theipai tei. Yak tuk muya sob kuni kuni thai sak jara yalne kumpher thai. Mokol tik sam mukhang keleksa. Lasi mang kusum bang se ibu naina ba khapang kha kupur kha kasung mukhang khora. Biang mo kama ba kahino bibi songba. Kha tok mani se jadu kolija eragini gini khora. Akon mani kok buthai kok thai ya de hino. Ora gini bibi song norgi yapang yareng gereng bereng. Khasrang sarang mukhang khorang. Rutuk jagna se inglang siru selai philjak thani. Joto na hambai. Khulumla. Binola tabo koklop puridai sini koklop nai kereng borom ganangjuk usadep borma. Jotono shari kaham tei okra rokno khulumu ani saksane rokno khapani hamsa puya phar ani koklop ni mung sini mung ang achaimani kamino gnang nok nechidok nok tok gedalmani ang chalai khagnang chalai nechidok chalai dok mol kitingi mol kifilu khapang khakdal nukhung chengchao wana makru hapha jotono sajra kaham ya faru te ani koklop tangsa ya fanda segang tinini o pandani okra chakra te ani baya te kusuk pharakno ani khani hamjakma te khunuma ya faru dang koklop tangsa ya faran ani koklop ni bumungkha ajai maha ani koklop kisasok suijak ni bisingo sakni hanolop mane belai khe kisa abore bagui ang ani hanono lobui tangsa suijak asai maha kabuino hamjago angle maya ganang ani asai maha no nokhani tola hani sakao soljaknai gri nang bai Kashmir ni simi Kanyakumari Gujarat ni simi haste Tripura hathai hafung tuima tuisya panthor awar bai snamjak khrangji koinene nini mampili koboino gallery ribo ani khano motom saslangno loge songtegi naidi hamung sinia toksa tokmili lobuino norjap laiba khorang kologjak ani khapangno sojai rupayu nini khuriwo tongoi koboino ang kolomjak tei srangjak
nini fan manai kebuino ang kungjokjak Himalay hasukni riorjak rioroi kosokjak Ganga Jamuna Brahmaputra Tuima to kugoi kebuino nini sak gothar abagoino thungkhola snamkha Ram Krishna Sita Mahabir tongthar juda juda sakur juda juda samung juda juda kanmung juda juda Hindu Muslim Buddha Christian Jain Sikh haifano nini thanile jottono busa nini thui sini langma bebak nini bagoi hawa kolai kherang chak ni watui karabusului kher bairigoi jorarak tharui pekhagoi rochango sini langmana manjunani nini kebui hamjak mango chologoi naidi awar ganangoi mai khul hapung hathai rekegoi buthai wathai nini mungsabu kribial chini mungsabu kribial nini khurigo tongsak abo bebak nini hijali nini rubai nini maya bai tanglai tonglai tongjago jungle nung si sunamnai nung si sakomolnai ama bebak nini sakao jotono khulumbai tha Laiki hambai sini koklop nai kereng boban mohon jomatiano bini bisinti seng hano lobui tuimano lobui hapung hataino lobui khana toto ke koklop khanai manka tabu bini ulo koklop purinai koklop nai kereng produt deporman jotono no hambai koklop ni mung nono nokhe ang nono nokhe kha khong khong nokha kosomni wati kosoroi salnuk ma hai ma tongo tuileluk tuisani khorang bai bolongrok srang ma hai ma tongo ang nono nokhe Sobani nugulok laijak birindarong ni khao chujak phang konorei ani sago sokpayo ketal ketalimang bai khapung phiru ang nono nokhe bisi phirogoi ketal talo bolong khrang sai imang sahar ma hai matongo motom tileluk khum bahayo bukhanau sui nafir ma hai matongo ang nono nokhe lama khosore phayo khawo chuja kokthai rok lehe lehe khai ongkhoro khapang kha heleng ma hai matongo ang nono nokhe koklop lok sawi phayo nokha sakani chumuyo kokthai gedal ma hai matongo ang nono nokhe hatai kokulong khumbar nok barong sawo jotono no hambai Belaki hambai sini koklop nai kereng produt depormano thasingo koklop nai rok dang sao saga kasane rok kai abo 70-80 decade ni sinero boro ongkai te kisa ulni boro bo chakrano abon bagai seng chakra rok ni kokmung kokthai rugui tongthai klayo nokni phaklai bokna ni sekan thong de rakhanai di bokhiri gri thongno kai khelai gonchawai phonbai nai Nokni okra kopiti sama khana chum samudan sengabo hai yak kecham seine rokni yapirino rugino seng buskang thawalo buskang salo te busukang lai dai phadi ang tabu koinai koklop purine ne bagai koklop kreng dipra kishor dev borma budu dev borma rakesh dev borma সত্য দেব বর্মা রবীন্দ্র দেব বর্মা তৈ লিঙ্কন মোরাশি আমি আর একটু ভাড়াইছি আমি দেখতাছি আমি আছি হাইন হাই মুংসাপি নাই দীপরা কিশোর দেব বর্মা বুধু দেব বর্মা রাকেশ দেব বর্মা সত্য দেব বর্মা রবীন্দ্র দেব বর্মা তৈ লিঙ্কন মোরাশি লগিও আং কইনাই
tangso kasana na bagay sini koklop nai kereng Jayatri Deborma. Novolokhi Deborma Haike hamke bono bang tangso kasanan bagi koinai Novoloksmi Deborma buskang nasimino koinai sini koklop nai kereng Dipragisurno koklop purina changnani bagi ang direct no koklop sasinai joto chakra rongno bokhawa hamjang mung toni boi te sikirang rongno ani koklop ni mung boro phelai ma tong nung bo sano bo sano sanai mangsi gobang bela bere dom kongsa thinang songsa ma lama ya phamo somsa hamkrai hama bobo chikhapcha nung bo rekha korok busung ni khugo silnai bisini sakmang soya wei khunslayo lokuni kokmu kolom sarugo srungmung buthai thaima thaijaji samungni mangse richu risoroi nungmo khigoro khike bobo bokro khike boro phelaima tom ya phalaima bo sini mung buchu samungni buthayo mokol thonoi ya pri reke reke kifile manano sakpharoi ya pharma mukumu khorok busuk yang oke salayo tene tene watoi sane wai busuk waka watoi drum boya syntax boya dama yasakna sele jari bo yasakna kele mosom yani mosom manmani ya phakepla sola kichikja khatimong tani phonja hinke boro phelema dong nok tangna bagai pala pala hini besok si cirik lai besok si salai da hulmani ruwa hulmani son halam na bagai cekra hulmani nukum khungchile khong khong ke khlai na bagai khili bunani atora bufong damani nok phang ha chuwak ta nei ha motong khurui cekra bua kagai darwane bukuk sor khiwei tuisa sulungo tongthai palabon tan thokya phaklai marai bo bok thokya dewak jak nogo phonjak thuyamo salno nasegi horbrum thumani hor ayani thuyai bo thuyai thumasuk phia nungbo thuke bobo thuke boro phelena tong hambai belage hambai sini Diprakishur Deborma koklop na kereng phaidi sengtai so satoni ya phokorob laina koklop lop jakthum kaise kobok mung jara tini oro koklop nai rok norok jani ja suijak koklop no khumpui bijap kari manogo yafari klangjadi aru yasak nai tongo sini koklop nai Donoram Tripura tabuk sini buskango koklopui khanaranai koklop nai kereng Pudu Deborma Jatana sari kaham ang koklom no porisnai ani koklom ni bumung ke kubui masiu longoi chosong na ni hingke budung mari woi sinina nago khambalayo asongai kereng kebama kereng mede ma asongno ma asogye bisingte sini jagle ma asongnai sekang phaye betrang lain domja ulo phainai naithong nogo sekang habo hai hingke raja tamoni sanam kebo mazara khaibo along kerei teiram sa nongna hingkebo sinijak nago haba nogo phalasa kagos khaina hingkebo sinijak sekang sakni gorengni yakbai manabo sinijak rengno sakham chamber ro sudunose sinijak habui thango rengno sakham chamber sudunose sinijak habui thangka gorei bingara khangara bufuro sinijak nai chongari furo
गुबै मा सुयो ताबुंनि थोंरोंग माइरं खंनायनि दुगलाम रांजाक गुन्दा खंनायनि नाव खामजाक गुबै गोथार टंक टंनाय रायजो दैयै सामुं तांनै सिया बुतुआ खंजागौ सिया बुतुआ खंजागौ सालसाला सालसा सोराय मुंनांनाय खेरांबाय हाय खेरांबार हाय मदम गोला सैजांनाय गोबामा दंगौ सैजांनाय गोबामा दंगौ हायपेन किसाखौ सिजिवानो ओला आनु मकल पेंजागला सवा नांगानु आलंगा आनि सिनिजा गोरै आलंगा आनि सिनिजा गोरै गुबुले दंगौ हामबाय Sini Koklop kurang butuh nih ulah tunggu Rakesh Dev Burma.